ici aujourd'hui. Ça s'enlève bien les tatouages. Connard. Alors qu'est-ce que t'as? T'avais une voix bizarre au téléphone. Je suis malade, j'ai un truc au cœur. J'en ai plus pour très longtemps, en tout cas, ils sont pas très optimistes. Tu voulais être bonne sœur ou quoi? Mais non, c'est pas Jésus. C'est José, un ancien mec. José Corda, un portugais, mais je te dis, c'est des histoires de gamines. J'aime pas tes souvenirs. C'est même plus des souvenirs. Je me rappelle seulement de lui, de José. Pourquoi tu m'en as pas parlé avant? Pourquoi? Je sais pas... Attends, on s'est pas vu depuis super longtemps, puis je sais pas, c'est pas un truc que t'as envie de dire à tout le monde. Bah justement, je suis pas tout le monde. Évidemment, ton frère, tu t'en fous, la famille, ça te fait chier, t'en as rien à faire. Voilà, ça y est, putain. Quoi, ça y est, quoi? Je vais peut-être crever, je te le dis. Et toi, tu me manques, le putain. Ouais, excuse-moi. Tu sortais avec moi en sachant que... Je savais pas. Enfin, si je savais... C'est juste que je me disais qu'en me concentrant sur toi, ça changerait. Ouais, c'était pas assez. On a couché ensemble. J'ai jamais voulu te blesser ou t'utiliser. Mais tu m'as utilisé. J'ai trop les nerfs. Mais non, tu vois pas, tu vois rien du tout. Comment tu peux voir, t'as pas de passé, toi? Mais pas en colère, ou je dis ça comme ça. Ah ouais? Mais j'en ai marre que tu dis ça comme ça. Tu pourrais te sentir un peu plus concerné quand même, être compréhensif et me dire des trucs réconfortants, comme je sais pas, moi, ça va bien, je suis là pour toi, ça va aller, c'est pas grave. T'étais où aujourd'hui? Généralement, quand tu commences comme ça, c'est pas bon signe. Ne me dis pas que tu étais à Jeans. C'est pas vrai, j'y suis passé. La trace de rouge à lèvres sur ta chemise, elle est pas vraie non plus. C'est une tache. T'étais où? Et toi? Chez mon avocat. Pour ton frère? Et qui d'autre? Je sais pas, ça aurait pu être pour nous deux, non? Arrête, Linda. Qu'est-ce qui se passe? Depuis qu'il est rentré, tu es plus la même. Toi, par contre, tu changes pas. Écoute-moi bien, Dan. Je suis le père de mon enfant et je suis ta femme. Ne s'est jamais rien passé avec David Durdan. Dis-moi ce que je fais ici. Je sais pas. C'est comme tu veux. Je suis désolée, je te jure. Je suis vraiment désolée.